Ayşem saçlarına dayanamam Ayşem, akan gözyaşlarına. Ay Ayşe, Ayşe, kara gözlü Ayşe, yaylaların güzeli, bana sözlü Ayşem. Dinle, bir dakika dinle şimdi. Evet. Sadece dinle. Evet bak şu denize girdim. Çırpındı kaldım. Sana gel beni tuvalete getir. Tamam. O uşak nasıl oradaydı onu anlat. Heh. Deden Ayşe hayvan mısın oğlum? Deden ayı gibi. Hayvan bak. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Allah Allah. Nasıl oluyor? Nasıl orlay? Hayvan gibi. Nasıl orlaydı? Kulüp döküyor. He. Ama ondan denize gittin sen nasıl gittin ondan fok balığı gibi? Kolunu he. Bir dakika o. Bir dakika yani. Yandı. Allah Allah. Oğlum şuraya sorabilir. Çok yakar. Doğru yakar. Yakar. Nasıl yüzdün? Nasıl yüzdün? Can yerlerine böyle tutay. Sarı bir can yeleği değil mi? Bırak beni dedi, bıraktım onu. Oh. Kaç kilosu yuttun? Babuk.